La puerta se abrió de golpe como un trueno en la tormenta que azotaba Oviedo esa noche de octubre. Y allí estaba ella. Mi hermanita Carmen. Con los ojos como platos. El agua de la lluvia chorreando de su impermeable. Yo tenía los labios pegados a los de Silvia. Mis manos enredadas en su cabello negro. Y el mundo entero se detuvo en ese beso que sabía a sidra y a secretos largamente guardados. No me aparté, al contrario. Apreté más fuerte su cintura. Como si ese abrazo pudiera blindarme contra la mirada de traición que me lanzaba mi propia sangre. Carmen soltó un grito ahogado. Un sonido que era mitad sollozo. Mitad acusación. Y el eco rebotó en las paredes de nuestra casa familiar en el casco viejo. Donde el olor a guiso de Fabs aún flotaba en el aire desde la cena que habíamos compartido horas antes como si nada. Lidia. ¿Qué? ¿Qué estás haciendo con Silvia? Dios mío. Es asqueroso. Balbuceó. Y en ese instante, el lazo invisible que nos unía como hermanas se rompió con un chasquido seco, dejando un vacío que dolía más que cualquier tormenta asturiana. Me quedé allí, inmóvil, con el corazón latiéndome en los oídos como el repique de las campanas de la Catedral de Oviedo en Semana Santa. Silvia se separó despacio, su mano aún en mi mejilla, y me miró con esos ojos oscuros que siempre habían sido mi refugio en las noches de duda. Tenía 26 años. 5 menos que yo. Pero en momentos como este parecía llevar el peso de siglos de amores reprimidos. Su piel oliva, heredada de alguna abuela andaluza que nunca conocí, contrastaba con la palidez de mi rostro asturiano. Y su cabello corto, negro como la noche en el Monte Naranco, enmarcaba una expresión de calma herida. Carmen, no es lo que piensas. Oh, sí lo es, murmuró ella, con esa voz suave que arrastraba las erres como en las coplas flamencas que tanto le gustaban. Aunque viviera en esta tierra verde y brumosa. Pero Carmen no escuchaba. Mi hermanita. Con solo 18 años recién cumplidos en la fiesta de su cumpleaños donde bailamos jotas hasta el amanecer. Retrocedió un paso. Como si el suelo de madera crujiera bajo sus pies y amenazara con tragársela. Era la niña de la casa. La consentida. Con su coleta rubia deshecha ahora por la humedad. Sus ojos marrones, tan parecidos a los de nuestra madre, llenos de un horror que me atravesó como una astilla. Mamá y papá te matarán. Eres mi hermana mayor. Lidia. ¿Cómo pudiste mentirme? Silvia es tu amiga. Decías. Todas esas tardes en el campo. Las escapadas a la sidrería. Era esto. Su voz se quebró. Y las lágrimas se mezclaron con la lluvia en sus mejillas. Mientras tiraba su mochila al suelo con un golpe sordo. No me importó. En ese momento. Con Silvia a mi lado. El mundo se reducía a nosotras dos. Habíamos luchado tanto por este amor en una ciudad donde las tradiciones pesan como las nieblas del otoño. Oviedo. Con sus plazas empedradas y sus palacios barrocos. Era hermosa. Pero también un laberinto de juicios silenciosos. Recordé la primera vez que vi a Silvia. En la Universidad de Oviedo. En una clase de literatura asturiana. Ella. Con su acento sureño que chocaba con el habla cantábrica. Recitaba versos de Rosalía de Castro con una pasión que me dejó sin aliento. Yo. Lidia Fernández. Hija de un minero jubilado y una ama de casa devota. Había enterrado mis deseos bajo capas de normalidad, novios inventados. Salidas con amigas hetero. Sonrisas falsas en las reuniones familiares. Pero Silvia había sido el rayo que lo iluminó todo. Sal de aquí. Carmen. Vete y no vuelvas hasta que aprendas a respetar.
Le espeté. Mi voz ronca por la rabia contenida. Silvia me apretó la mano. Un gesto que decía, cálmate. Pero yo no podía. Mi hermana pequeña. La que me seguía como una sombra en las procesiones de la Virgen de la O. La que compartía conmigo los secretos de la infancia, como cuando robamos manzanas del huerto del vecino y nos reímos hasta llorar. Ahora me miraba como si fuera un monstruo. Se dio la vuelta y corrió escaleras abajo. El portazo resonando como un veredicto final. Silvia me abrazó entonces. Susurrando en mi oído, lo superará. Mi amor. Todos lo hacen. Tarde o temprano. Pero no fue tan simple. Esa noche. Mientras la lluvia martilleaba los tejados de pizarra. Silvia y yo nos acurrucamos en mi cama estrecha. Envueltas en las sábanas que olían a lavanda de la huerta de mi madre. Hablamos en susurros. Como conspiradoras en una novela de Galdós. Le conté cómo había sentido este tirón desde la adolescencia. Viendo a las chicas en el instituto con una envidia que me ahogaba. En Oviedo. Ser así es como nadar contra la ría del Nalón en marea baja. Le dije. Y ella rió suavemente. Trazando círculos en mi espalda con sus dedos. Silvia era de Sevilla. Pero había venido al norte por un trabajo en la biblioteca municipal. Atraída por la melancolía asturiana que tanto contrastaba con el sol andaluz. Aquí hay más espacio para el alma. Lidia. En el sur. El escándalo es fuego, aquí. Es niebla que se disipa. Al día siguiente. El silencio en casa era ensordecedor. Mamá preparaba el cocido con la radio sintonizada en Radio Asturias. Tarareando boleros viejos. Ajena a la bomba que Carmen había plantado. Papá. Con su bastón de fresno y su boina calada. Leía El norte de Castilla en la cocina. Fumando un puro que llenaba el aire de humo acre. Yo bajé las escaleras con el estómago revuelto. Fingiendo normalidad. Buenos días. Dije. Besando la mejilla arrugada de mamá. Ella me miró con esos ojos que veían demasiado. ¿Dónde está Carmen? Dijo que se quedaba con una amiga anoche. Tragué saliva. Debe de estar en clase. El instituto la tiene ocupada. Pero Carmen no apareció para el almuerzo. En su lugar. Llegó un mensaje en mi teléfono, no puedo verte. Eres una vergüenza. Se lo contaré a todos. Mi corazón se hundió como una piedra en el pozo del jardín. Silvia me llamó desde el trabajo, tranquila. Amor. Vamos a dar un paseo por el parque de San Francisco después. Respira. Obedecí. Pero el peso de la traición de mi hermana me aplastaba. ¿Cómo podía ella? Que había llorado en mis brazos cuando papá perdió el trabajo en la mina. ¿Convertirme en el enemigo? Caminamos bajo los castaños dorados. Cogidas de la mano a hurtadillas. Porque en Oviedo las miradas aún queman. Silvia me habló de su propia familia. De cómo su madre en Sevilla había llorado al saberlo. Pero luego lo aceptó con abrazos y paella compartida. El tiempo es sidra, al principio amarga. Luego embriaga. Esa tarde. En la sidrería El Gaitero. Nos sentamos en una mesa apartada. Con escanciadores de cristal y botellas verdes. Brindamos por nosotras. Por los amores que no se doblegan. Pero cuando volvimos a casa. El infierno nos esperaba. Carmen estaba allí. Sentada en el sofá con los ojos rojos. Y mamá a su lado. Pálida como la leche cuajada. Lidia. Hija. ¿Es verdad lo que dice tu hermana? Tú. Con una mujer. La voz de mamá temblaba.
Un eco de las oraciones en la iglesia de San Isidoro. Papá entró entonces. Su rostro endurecido como la roca de las minas de Explícate. Niña. En esta casa no caben vicios. Me planté frente a ellos. Con la barbilla alta. El fuego de la rabia asturiana en las venas. Sí. Mamá. Amo a Silvia. Y no es vicio. Es mi vida. Carmen sollozó, me mentiste. Lidia. Me hiciste creer que eras normal. Como nosotras. Sus palabras me cortaron. Porque en el fondo. Yo también me había mentido. Había ocultado esto por miedo a perderlas. A este hogar de risas alrededor de la fabada. De veranos en las playas de Rodiles. Silvia llegó poco después. Llamada por mí en un arrebato. Y se quedó en el umbral. Testigo muda del derrumbe. La discusión estalló como una tormenta en el Golfo de Vizcaya. Papá gritaba sobre el honor familiar. Sobre cómo los vecinos chismorrearían en la Plaza de la Constitución. Mamá lloraba. Invocando a la Virgen. Carmen. Mi dulce hermanita. Escupía veneno, eres egoísta. Piensas solo en ti. Pero en medio del caos. Silvia tomó mi mano y dijo, señora Fernández. Señor. Lidia es la mujer más valiente que conozco. Y yo la amo con todo mi ser. Sus palabras. Con ese acento sureño que rompía la tensión como un rayo de sol. Nos dejaron en silencio. Esa noche. Dormí en el sofá. Con el eco de las voces en la cabeza. Al amanecer. Carmen se acercó. Susurrando, lo siento. Hermana. Pero duele. La abracé. Y por un instante. Fuimos las niñas de nuevo. Pero el daño estaba hecho. Días después. El secreto se filtró, una vecina vio a Silvia y a mí en el mercado de Fontán. Riendo demasiado cerca. Y los murmullos llegaron a oídos de papá. Él me dio un ultimátum, elige, tu familia o esa. Aberración. Lágrimas en sus ojos. Por primera vez vi su vulnerabilidad. El minero que había perdido tanto en las galerías oscuras. Elegí. Empaqué una maleta con lo esencial, libros de poesía asturiana. La bufanda que mamá tejió. Fotos de infancia, y me mudé al piso de Silvia en el barrio de la Corredoría. No me importó. Me dije. Pero mentía. Cada noche. Soñaba con el rostro de Carmen. Con el abrazo de mamá. Silvia me curaba las heridas con besos suaves y planes de futuro, iremos a Gijón. A bailar en la sidrería bajo las estrellas. Pero el vacío crecía. Un mes después. Carmen me escribió, ven a casa. Mamá está enferma. No es por ti. Pero. Vuelve. Corrí. En el hospital de San Agustín. Bajo las luces frías. Encontré a mi familia destrozada. Mamá tenía un tumor. Diagnosticado tarde. Y el mundo se inclinó. Carmen me abrazó en el pasillo. Sollozando, perdóname. Lidia. Fui una idiota. Te necesito. Silvia vino conmigo. Y por primera vez. Papá le dio la mano, cuida de mi hija. En esa sala de espera. Con el olor a desinfectante y café de máquina. Entendí que el amor no es una elección. Sino un río que arrastra todo. Los días en el hospital se convirtieron en un limbo gris. Como las mañanas nubladas de Oviedo cuando el sol se esconde tras el cerro de Santa María del Naranco. Mamá yacía en la cama. Su rostro demacrado pero sereno.
Con el rosario entre los dedos y una foto nuestra tres, Carmen. Ella y yo, en la mesita. Hijas mías, murmuraba cuando despertaba. Y su voz era un hilo frágil, tejido de las mismas lanas que usaba para tejer chales en invierno. Yo me sentaba a su lado, sosteniendo su mano huesuda, mientras Silvia traía flores del mercado, margaritas blancas, símbolo de pureza en esta tierra católica, aunque para mí representaban la inocencia perdida. Carmen y yo nos turnábamos en las vigilias. Un ritual silencioso que reconstruía puentes rotos. Al principio, sus ojos evitaban los míos, cargados de culpa y confusión. Lidia, ¿cómo supiste? ¿Desde cuándo? Me preguntó una noche, mientras compartíamos un termo de café en la cafetería del hospital, con el zumbido de las máquinas de vending como fondo. Le conté todo, las dudas en la adolescencia. Cuando veía a mis amigas coqueteando con chicos en las fiestas del prendimiento y yo sentía un vacío inexplicable, la liberación en la universidad. Al confesarme con una compañera de clase que resultó ser hetero, dejando una cicatriz de rechazo, y luego Silvia. El bálsamo. No es una fase. Carmen. Es quien soy. Como tú eres la soñadora que dibuja en las servilletas de la sidrería. Ella asintió, lágrimas cayendo en su taza. A los 18. Carmen era un torbellino, estudiante de Bellas Artes en la Escuela de Oviedo, con sueños de exponer en la Fundación Masaveu, pero atada a las raíces familiares como yo lo había estado. Te envidiaba. ¿Sabes? Siempre tan fuerte. Tan segura. Y luego. Te odié por romper el molde. Su confesión me golpeó, en su rabia. Había proyectado sus propios miedos. El temor a no encajar en el Oviedo de las procesiones y las romerías, donde el amor normal es el único celebrado. La abracé. Y por primera vez desde aquella noche fatídica, sentí que mi hermanita volvía a ser mía. Silvia era el ancla en esa tormenta. Venía cada tarde después de su turno en la biblioteca, con libros de poesía, versos de Gloria Fuertes, que hablaban de amores ingéneros y cuentos para mamá, que sonreía débilmente al oír las historias de hadas asturianas. Eres buena para mí, Lidia, le dijo mamá una vez, con voz entrecortada. Cuídala, como el buen vino cuida al paladar. Silvia besó su frente. Y en ese gesto vi el perdón implícito. El puente entre el sur y el norte. Entre tradición y verdad. Pero papá era otra historia. Se mantenía distante, fumando en el jardín del hospital, su boina ladeada como una corona de espinas. Hija. Esto. Lo de ti y Silvia. No lo entiendo. En mis tiempos. En la mina. Los hombres eran hombres. Las mujeres. Se callaba, incapaz de acabar. Y yo sentía la brecha como un socavón en la tierra. Una semana después. El médico nos reunió, el tumor era operable. Pero riesgoso. Necesitamos su consentimiento. Señora Fernández. Mamá miró a papá. Luego a nosotras. Quiero ver a mis hijas felices. Lidia. Prométeme que no te esconderás más. Asentí, con la garganta apretada. Esa noche. En casa, que mamá insistió en volver para la operación. Preparamos una cena improvisada, cachopo y compota de manzana, con sidra escanciada por Silvia, que había aprendido el arte en una clase rápida para no desentonar. Papá gruñó al principio, pero al segundo vaso
Contó anécdotas de la mina. De compañeros que habían amado en secreto durante la posguerra. El amor es como el carbón, quema si lo reprimes. Carmen, con su cuaderno de dibujo, esbozaba retratos rápidos, a mamá riendo. A Silvia sirviendo sidra. A mí con los ojos brillantes. Esto es para la expo, dijo. Y su sonrisa era la de la niña que jugaba a las casitas en el patio. Pero bajo la superficie, las grietas persistían. Una llamada de una tía lejana, enterada por chismes del barrio, trajo el primer conflicto real. ¡Qué vergüenza! Lidia. ¿Y si los primos preguntan? Papá colgó el teléfono con rabia. Pero luego me miró, ignóralos. Somos Fernández de Oviedo. No de cotilleos. Fue su forma de decir te acepto. Torpe pero sincera. La operación fue un éxito parcial, el tumor se extirpó. Pero la quimio la esperaba. En las sesiones. En el Hospital Universitario Central. Nos turnábamos para acompañarla. Silvia y yo nos escapábamos a ratos al huerto del cura. Sentadas en un banco bajo los manzanos. Hablando de sueños. Quiero adoptar algún día. Lidia. Una niña como Carmen. Con ojos curiosos. Su mano en la mía era promesa. Pero yo dudaba, ¿podría Oviedo? Con su conservadurismo disfrazado de encanto. Acoger eso. Una tarde. Mientras paseábamos por la calle Uría. Con sus escaparates navideños prematuros. Un grupo de chicos nos silbó mariconas. El insulto me paralizó. Pero Silvia se giró. Erguida, idos a escanciar vuestra homofobia. Su coraje me salvó. Pero el miedo se instaló como la niebla. Carmen. Meanwhile. Lidiaba con su propio torbellino. Me confesó una noche. En la cocina mientras pelábamos patatas para la cena, hay una chica en la escuela. Se llama Elena. Me mira de una forma que... No sé. Sus mejillas enrojecieron. Y entendí el pánico en su rabia inicial, proyectaba sus dudas en mí. Habla con ella. Hermanita. El primer paso es el más duro. Como subir al cerro en invierno. La animé. Y vi en sus ojos el germen de una liberación propia. Pero el destino. Caprichoso como las mareas cantábricas. Nos lanzó una curva. Elena resultó ser la hija de un amigo de papá. De una familia ultraortodoxa del barrio viejo. Si se entera. Me matan. Sollozó Carmen. Decidí intervenir. Organicé un encuentro casual en la sidrería. Fingiendo una cena familiar. Silvia ayudó. Con su encanto sureño derritiendo hielo. Elena llegó. Tímida. Con trenzas castañas y un vestido modesto. Pero sus ojos brillaban al ver a Carmen. La charla fluyó, arte. Oviedo. Sueños. Papá. Ajeno. Contó chistes mineros. Y por un momento. Todo fue normal. Pero al salir. Elena susurró a Carmen, llámame. No me importa lo que digan. Mi hermana me abrazó después, gracias. Lidia. Eres mi heroína. Sin embargo. La calma era frágil. Mamá empeoró durante la quimio, las náuseas la dejaban postrada. Y en sus delirios. Hablaba de pecados y redención. Lidia. ¿Dios me perdona por no entenderte antes? Le aseguré que sí. Pero el peso me aplastaba. Silvia y yo discutimos por primera vez, no puedes cargar con todo. Amor.
Deja que tu familia sane sola. Su frustración era válida, yo la había arrastrado a este drama asturiano. Lejos de su sol sevillano. Lo siento. Le dije. Y nos reconciliamos en un beso bajo la lluvia. Recordándome por qué valía la pena. Entonces llegó el golpe, Carmen desapareció una noche. Su nota, voy a ver a Elena. No me busques. Si soy como tú. Mejor alejarme. Pánico. Llamadas. Policía. El barrio entero movilizado. Papá envejeció 10 años esa noche. Paseando con su bastón por la plaza de Fontán. Encontramos pistas, un dibujo suyo en el taller de la escuela. Con un mensaje codificado. Silvia y yo fuimos a casa de Elena. Donde la familia nos recibió con puertas cerradas y miradas acusadoras. Mi hija no es como ustedes. Gritó el padre. Pero Elena abrió una ventana trasera. Carmen está bien. Hablamos. Ella me contó todo. Y yo siento lo mismo. El reencuentro fue en el parque de Buenavista. Al amanecer. Con niebla envolviéndonos como un velo. Carmen corrió a mis brazos. Temblando, tenía miedo. Hermana. Miedo de ser rechazada como te rechacé a ti. La abracé. Y Silvia nos rodeó a ambas. Somos familia. En todos los sentidos. Dijo. Pero el padre de Elena no lo vio así, amenazó con escándalo. Y Carmen tuvo que elegir, amor o paz familiar. Optó por Elena. Mudándose temporalmente a un piso compartido en Gijón. Rompiendo otro lazo. Mamá. Al saberlo. Sonrió débilmente desde su cama, mis chicas volando. Estoy orgullosa. Su fuerza nos inspiró. Pero el cáncer avanzaba. En una visita. Me tomó la mano, Lidia. Ama sin miedos. La vida es corta como un verano asturiano. Lágrimas. Silvia y yo planeamos una escapada. Pero el destino nos retuvo. El invierno llegó a Oviedo como un manto de escarcha. Cubriendo las cúpulas de la catedral y congelando los charcos en la calle de los Reyes. Mamá resistía. Con una tenacidad que recordaba a las mujeres asturianas de la Revolución de 1934. Esas que cargaban fusiles y sueños en las minas. Pero cada sesión de quimio la debilitaba más. Y las noches en casa se llenaban de rezos y silencios. Papá. Roto por dentro. Se refugiaba en el taller. Tallando cucharas de boi como si cada una pudiera ahuyentar el mal. Yo dividía mi tiempo entre el trabajo, profesora de historia en un instituto local. Donde contaba batallas de reconquista con pasión contenida, y el hospital. Donde Silvia y yo nos convertíamos en guardianas invisibles. Nuestra relación. Forjada en el fuego de la revelación. Se profundizaba en la adversidad. Silvia me sorprendía con detalles, una carta escrita a mano. Citando a Unamuno, el amor es la forma suprema de la conciencia, o un picnic improvisado en el monte. Con queso cabrales y pan de cangas. Eres mi Asturias. Lidia, verde. Indómita. Llena de sorpresas. Me decía. Y sus besos. Castos pero intensos. Me recordaban que el amor no necesita fuegos artificiales para arder. Pero las sombras acechaban. Rumores en el instituto, una alumna me vio con Silvia en una cafetería. Y las miradas de las madres en las tutorías se volvieron punzantes. Profesora. ¿Es verdad que? Preguntó una. Velada. Sonreí, mi vida privada es mía. Como su historia familiar lo es para usted. Carmen.
Desde Gijón. Nos visitaba fines de semana, trayendo vientos de mar y relatos de su amor naciente. Elena era dulce, con una voz que cantaba fados portugueses, herencia de su abuelo portuense, y un talento para la cerámica que complementaba los dibujos de Carmen. Somos como vosotras dos, un norte y un sur. Bromeaba Carmen. Y reíamos. 4 mujeres tejiendo un tapiz nuevo. Pero el padre de Elena no cejaba, envió una carta a papá. Llena de veneno bíblico, tu hija mayor corrompió a la mía. Exige justicia. Papá la quemó en la chimenea. Pero el humo se coló en nuestras almas. El conflicto estalló en Navidad. La tradición familiar, misa de gallo en San Salvador. Cena con marisco de la ría y villancicos a coro, se tiñó de tensión. Invitamos a Silvia y a las chicas de Gijón. Un gesto valiente. Mamá. Con peluca de hilo por la caída del cabello. Presidió la mesa, sentadas todas. Como Dios manda. Pero cuando brindamos. Papá vaciló por la familia. Tal como es. Sus ojos. Inyectados en sangre. Decían más, arrepentimiento por el ultimátum pasado. Silvia propuso un juego, cada una contaba un secreto navideño. Mamá, una vez robé un turrón en el fontán. Risas. Carmen, besé a Elena bajo la lluvia en la playa de San Lorenzo. Silencio. Luego aplausos míos. Mi turno, el secreto más grande es que os amo a todas. Sin condiciones. Lágrimas colectivas. Pero Elena recibió una llamada esa noche, su padre. Borracho de orujo. Amenazaba con desheredarla. Vuelve o te repudio. Ella colgó. Temblando. Y Carmen la consoló, elegiremos juntas. Al día siguiente. Fueron a confrontarlo. Silvia y yo las acompañamos. Un cuarteto de valor. En la casa de Elena. Un piso humilde encima de villa. El padre las esperaba con brazos cruzados. Su crucifijo brillando como acusación. Pecado nefando. Bramó. Elena. Con voz firme, papá. El pecado es tu odio. Amo a Carmen. Como tú amaste a mamá. Él se derrumbó. Sollozando, perdí a tu madre joven. No quiero perderte a ti. Un abrazo torpe selló la paz. Imperfecta pero real. De vuelta en Oviedo. El año nuevo trajo nieve. Y con ella. Un respiro. Mamá mejoró lo suficiente para un paseo por el náutico. Donde comimos percebes al vapor y vimos las gaviotas danzar. Mirad. Hijas, el mar no juzga. Dijo. Y su sabiduría. Ganada a pulso. Nos unió. Pero el cáncer no perdona. En febrero. Una recaída la llevó de nuevo al hospital. Es hora de hablar claro. Me dijo en privado. Lidia. Si me voy. Cuida de tu padre. Enséñale a amar como tú amas. Prometí. Con el corazón en un puño. Silvia y yo planeamos nuestro futuro en susurros, un piso propio en el centro. Quizás un viaje a Sevilla para conocer a su familia. Pero la duda me roía, ¿era justo arrastrarla a este drama? Una noche. Después de una discusión tonta, sobre si cocinar fabada o gazpacho. Exploté, tú mereces sol. No esta niebla eterna. Ella me miró. Herida, el sol sin ti es vacío. Lidia. ¿Dudas de nosotras? Nos reconciliamos en la cama. Hablando hasta el alba de miedos profundos, su temor al rechazo sureño. Mi culpa por Carmen.
Somos más fuertes unidas. Concluyó. Y su certeza me salvó. Carmen, inspirada, abrió una expo en Gijón, Amores ocultos. Con dibujos de nosotras cuatro. Sombras y luces entrelazadas. La crítica local. En la Nueva España. La alabó, un grito asturiano contra el silencio. Papá fue tieso en su traje dominical. Y al ver un retrato mío con Silvia, murmuró, es bonito. Hija. Progreso. Pero el clímax llegó en marzo. Con la fiesta de San José. Mamá quiso celebrarlo en casa. Con torrijas y orquestina. Invitamos a todos, familia. Amigos. Incluso a la tía chismosa. La casa bullía de vida. Sidra fluyendo. Jotas bailadas. Silvia y yo danzamos una. Torpes pero felices. Y las risas ahogaron los murmullos. Carmen y Elena anunciaron, viviremos juntas en Oviedo. Aplausos. Papá levantó su vaso, por las mujeres de mi vida. Entonces. Mamá se levantó. Pálida, quiero decir algo. Silencio. He vivido en sombras. Juzgando lo que no entendía. Lidia. Silvia. Carmen. Elena. Sois mi luz. Amad sin cadenas. Tosió. Y el mundo se detuvo. La llevamos al sofá. Pero su mirada era de paz. Esa noche. En la ambulancia. Nos sostuvo a todas, no lloréis. La vida es un río al mar. Pasamos semanas en vela. Silvia organizó turnos. Cocinaba. Leía. Carmen pintaba en el pasillo. Papá confesó, te fallé. Lidia. Pero aprendo. Un día. Solo nosotras cuatro en la habitación. Mamá nos bendijo, sed felices. Eso es todo. Cerró los ojos esa tarde. Con la primavera asomando en las ventanas. El funeral en la catedral fue un torrente, lluvia y lágrimas. El coro cantando Asturias. Patria querida. Enterramos su cuerpo junto a los abuelos en el cementerio de la Carrera. Bajo robles centenarios. En el ágape posterior. En la sidrería. Papá abrazó a Silvia, bienvenida a la familia. Carmen y Elena brindaron por mamá. Y yo. Con el corazón hecho trizas. Encontré consuelo en los ojos de mi amor. Pero la pérdida desenterró secretos. En el desván. Encontramos cartas de mamá a una amiga de juventud, te echo de menos. Como a un amor imposible. ¿Había vivido ella también en el armario? Carmen y yo lloramos. Entendiendo su empatía tardía. Era como nosotras. Susurró mi hermana. La primavera en Oviedo floreció con rabia. Como si la naturaleza reclamara lo que el invierno se llevó. Los cerezos del Boulevard de la Libertad estallaron en rosa. Pero mi duelo era un nudo gris en el pecho. Un eco de las gaitas en el Festival de la Bandera Verde que mamá tanto amaba. La casa. Ahora vacía de su presencia. Crujía con recuerdos, su olor a vainilla en la cocina. Su risa en las tardes de costura. Papá se hundió en el silencio. Tallando figuras de sanas, hadas asturianas, como talismanes contra la soledad. Tu madre era mi norte. Me dijo una mañana. Con voz quebrada. Mientras tomábamos café en el jardín. Con los tulipanes que ella plantó asomando cabezones. Silvia fue mi salvavidas. Paciente y firme. Mudarnos juntas al piso en la corredoría fue un paso,
un apartamento luminoso con vistas al monte. Balcón para sidra en verano y libros apilados como murallas. Aquí empezamos de cero. Amor. Dijo. Colgando un cuadro de Carmen, nosotras dos bajo la lluvia. Abrazadas. Pero el ajuste fue duro. Noches en que lloraba por mamá. Ella me mecía, el duelo es como la ría, sube y baja. Pero no te ahogas y nadas. Discutíamos por tonterías quién lava los platos. Si invitar a Elena o no. Pero cada reconciliación era más profunda. Un lazo tejido con hilos de vulnerabilidad. Carmen y Elena se instalaron en un bajo en el centro. Cerca de la universidad. Mi hermana floreció, su arte se vendía en galerías de Gijón. Y exponía en Oviedo sobre herencias ocultas. Inspirada en las cartas de mamá. Ella nos liberó al final. Me confió en una visita. Mientras bebíamos vino en su taller. Con arcilla en las manos. Elena. Ahora con el pelo suelto y una sonrisa confiada. Añadió, tu familia nos salvó. El padre mío. Bueno. Viene a cenar los domingos. Gruñendo pero comiendo. Risas. Pero Carmen confesó un secreto, estoy embarazada. Adopción. Con Elena. ¿Qué dirá papá? La abracé, lo celebrará. Somos su legado. Contarle a papá fue un ritual. Lo llevamos al huerto del convento de las Agustinas. Donde las monjas venden miel y paz. Una nieta. Papá. Como mamá siempre quiso. Se quedó mudo. Luego sonrió. Lágrimas en los ojos, Lidia. Has hecho bien. Tu madre estaría orgullosa. Esa noche. En casa. Cocinó potaje de los mejores. Y brindamos por la vida que continúa. El verano trajo sanación. Un viaje a Sevilla. Invitadas por la familia de Silvia. El calor andaluz. Con azulejos relucientes y patios floridos. Contrastaba con nuestra melancolía norteña. Su madre. Una viuda de ojos vivaces. Nos recibió con abrazos y flamenco mi niña y su asturiana. Bienvenidas al sol. Bailamos en la feria. Con volantes y risas. Y por primera vez. Sentí que mi amor era celebrado. No tolerado. Silvia me susurró al oído. Durante un paseo por el Guadalquivir, aquí nací. Pero contigo renazco. Volvimos bronceadas. Con aceitunas y promesas. En Oviedo. La vida se normalizó. Enseñaba con más pasión. Incorporando historias de mujeres olvidadas, la marquesa de Oviedo. Amantes prohibidas en la corte. Silvia ascendió en la biblioteca. Organizando lecturas LGTB con autores asturianos. Carmen dio a luz en septiembre una niña. Llamada Rosa. Por las de mamá. Y el bautizo en San Isidoro fue un milagro, familia entera. Tíos reconciliados. Papá sosteniendo a la pequeña con ternura minera. Pero no todo fue rosa. Un escándalo menor, un artículo en La Voz de Asturias sobre familias modernas nos sacó en foto. Y los trolls en redes ladraron. Indecencia en Oviedo. Gritaban. Papá defendió, mi hija es santa. Carmen respondió con arte, un mural en la plaza. Siluetas de mujeres unidas. La ciudad. Lenta pero cambiante. Aplaudió. Un año después de la muerte de mamá. Organizamos un homenaje, una lectura en el Teatro Campoamor. Con poemas de Suan Sosé Sánchez y dibujos de Carmen. Silvia y yo subimos al escenario. Mano en mano, mamá nos enseñó que el amor es libertad.
Hoy. Lo vivimos. Aplausos atronadores. Abajo. Papá con Rosa en brazos. Elena a su lado. Ahora. En esta Oviedo de otoños eternos. Miro atrás sin arrepentimientos. Mi hermanita me atrapó. Sí. Pero ese acto liberó tormentas que limpiaron el cielo. Silvia duerme a mi lado. Su respiración como olas suaves. Carmen llama, venid. Rosa quiere a sus tías. El amor. En su caos. Es humanamente perfecto. No me importó entonces. Y menos ahora. Porque en el fondo. Importamos todas.